Izan fo e mame kanu ije mbune urivame ije Yesu furema. Izan fo una wa isembino fuesi na kwe. Izan fo maye Yesu fu mansa aka ije yusimbu mauke karina ngodi bana misevo. Izia andagi ije amairima. Izan fo mbu ijiengere. Mbu ijienge kwe vonga Yesu funengiana unakia. Na aso none ije fuka mansa mboje imeno. Izan fu na vira Fernando naka mansa mboje ime konokia. Yesu fu wa ijienge kuaria monga simbo mamekanu. Ije mbuka uruke nde farunde amonga mbu uri Yesu kana kwa vira fe. Izan fu maye fu aka yembu mauke karina ngodi bana mesevo. Iyaru ambe tua sema mbake. Roku ke fukwa, ngodi fuka asoe fuonoino kwa. Izan fombu vira fenga fuye fuka kor fondabe una ngodi kimbesu remo. Izan fombu ijiengere. Izan fo Yesu fu unakia. Wa inge naka makwa riavo mukore fiefo. Na ngodi do fari inge ire rena renozo ije. Name nare none vira feva ije renozo mbake. Ronane ire aso none fu renga nangiavo. Na ire ije renoeve. Izan fo maye aso none ije fu fari fuone inge naye fuka oituamo. Izan fo ire mpoje fu renono. Ije fune fari fuone inge na kwarieko. Na ije renoeve. Rofu uri ire mame kanungue inga fiki. Ije nirasi na renga za ngiabite zaka oeserandiadofu. Ro aso none fu oevo ije fu kiangambu una urivo. Izan fo fari fuone inge nandwa na ije. Herane na vira fevo ije kiambu una urike. Ro aso none ije fu ume ingia iserenozo ije isembune ke mansi ingia mombake. Ro ire ije fune una nakuaringa. Nare ume ingia iserenozo. Ije mbo ije fina ke mansi ingia ke. Ro na ije ngerevo izan fu mpoje mbu insege aso none ije mbu aruevo. Ije mbuka una nanda be arorike. Izan fo erane bembu nambe na arorivo. Ije mbuku ke aso none fu kiemo na arirueva. Ije aruevo mbaki. Rowa inge naka makuariave. Erare fu bua none fiena una ije fu kiemo na rueva. Ije ma vira fekuva. Ije fu vame ma karibako ije ambeke. Fu ije gerekina ngodi fu berande una ise fuone ije kena mansi ngiana ndabe ise kafake. Izan fu maye fune kor fu vame baronendo fu ije fune biona una vame ma karibako ije rue. Rowa inge naka ma kwareve. Mansa ije oeva. Bugodi do fari inge itire none iye fiendu fu. Ije fune iware. Rofone ingi fure kirue. Izan fo erane bembu itire none fie kuwa. Mbo una urike. Asto none izare ije vame makari wako ije ambe miamo. Rovame besu ije nge fundaro miendo. Nandwa na ije vame makari wako ije ambe miake. Roku ke naje na ema ijimbo fari. Izan fogodi fundaro miendo. Nare fina ume ingia iserevo ije ke mansi ingiake. Izan fo jande uriwa inge na kuariavo. Izan fo oiserevo. Izan fo maye mansa iye fune. Iwarendo. Enga me mako iya unieva ijembu itire none ije fie kuwa. Mbu mako iya una usieru wake. Are me ijembu ma ijaru kenueva. Ijembu una uringa godi fukianga mbu iya makari wake. Ro ijembu iserenueva. Ijembu una uringa godi fukame isekafyake.
Ro nana irere ume ingia ndaro none isia renoivo mbaki. Ro ume ingia bo ise ije na ke mansi ingiavo. Ije nane ka ma isia renoive. Ijan fo maye na none vira feva isia renoivo mbaki. Ro nane aso none fu kie mona rueva. Ije irere fu vira fema na isia ro renoive. Ro na kono urikiako. Wanone inge na kuariavo ije fuka mano kiakuwa. Za insege wanone ije ma vira fekuwa mbaki. Rove fungodire noisina una engui kuaria kuma. Ije na vira fewa irere fu kuariamo ije fuka ma. Dare kiavo mbuva joni noisina kuavonga fuka samandu kwa wa maje kuaria. Rovena ema ije mbe noisina kuariavo ije na nambe irombo virafe. Rona wa ije nge kuaria kina. Za fiena ma virafe kuwa ngodi fu mansarande za karamnyake. Ro joni wa fu kuanoima. Ije fu ikusa ambe sana na ruema ije ki. Fu sana ma ije ambe romonga zame mansa akumbe fu oe mareza. Rojoni wa ije fu noisina kuariema, ije fu mesimba neke. Rove ire sumi kindaro ki ingena ibiama revo, ijar fuka ma irombo. Ijan fu ire mame kanu sumi ki ingena renga, zankiavo ije asoy none fu na miema ijene. Ijan fu za ire ije na revo ije ngiana ma virafero. Naje na godire kiemo na ruevaro za ije virafendo fu. Roku ke asoy none fu kiemo na rueva. Ije fu ne korfu noisina kuariamo. Rove itire fu ne ije zaka na embe fie. Roku ke ni fu ne ije za na embe ngai. Ijan fu maje za ije fu kiemo na rueva ije za ma vira fevo mbaki. Roku ke wa fu ne ije mbu oe jone ije na wombaki. Za vira fero za ngodi do vuambu isumbe isoeva. Ije mukorengi anda no kuba. Za vame makari wako ije ambe kiro za ije ingi vira fe. Rove ingia fie. Vuambu jembu kuena isoeva. Iye mbu noisina isoe. Rove za ngia wombaki. Roku ke za none ronga nare ifejanga za makari wandufu. Ije zaka ijuoneve. Na ema zare na ndabe nindosi kiro na ije viera feva mbaki. Roku ke nane samandu kwa ngiaga. Za insege ngodi fu oituamo. Za ijienge oituamo mbaki. Nana asoy none ijan fundaro ro ive fuone ijiarue. Rove zaka oijone mboje ijia kuma wanone ije mukoi fiena ambe bombaki. Roja mbe fu mendaro ro ive fuone ijia keke na wa fuone. Ndabe kuaria mbiti. Zaka mukorengia fie kinu irinake. Za virafe zaka una joe nindo na mikua virafe. Rove za ngodire nindosi andufu. Ije za irombo virafe na uri ija fonevo mbaki. Roku ke zande virafero. Na nare ise jone za renojo ije nengiana una asoy none ije kuara kiro. Zande ije nge virafevo. Rofune mosi sindo aka ije za ndabe ma virafenojo. Izare una ise jone ke manzigiake. Roja aka ije mosi sipu ambe miema. Ije za ma virafenojo mbitie. Za kuke na ma virafeke. Ijan fu maye wangue fu isoina kuema. Ije fu noisina kue. Roja mosi sindo wa ije za nambe ma virafekuwa. Ja insege una wanone ije ma virafekono kia.